Тоҥ балык. Саха аһыгар кыһыллыбыт тоҥ балык күндү аска киирэр. Строганина диэн ааттыыллар. Кыһан сииргэ улахан балыгы сибиэһэйдии тоҥороллор. Ордук муксуун, чыыр, чууччах курдук сыалаах балыктар барсаллар. Сыл аайы «Зима начинается с Якутии» фестиваль чэрчитинэн строганина күрэҕэ ыытыллар. Өссө биир балык ас индигирка диэн тоҥ салаат буолар. Эмиэ өрүс балыгыттан оҥороллор. Уҥуоҕуттан эти арааран ылан кыра түөрт муннук гына кырбыыллар. Луктууллар, туустууллар, хара перец куталлар. Үүнээйи арыытын кутан булкуйан баран тоҥоро уураллар. Бу салаат күндү балыктарынан баай күөл аатынан Индигирка диэн сүрэхтэммит. Тоҕуһунус сылларга саха төрүт аһын шеф-повара Иннокентий Тарбахов оҥорон киэн эйгэҕэ биллэрбит.